Saya mendoakan semoga kawan-kawan semua sehat lah kan. Pagi ini saya memungut telur dulu. Lepas itu baru kita bercerita lah kan. Oke kawan-kawan, pungut telur dulu. Sambil-sambil saya memungut telur pada pagi hari ini kawan-kawan yang cukup cerah pada hari ini, saya ingin berkongsi sedikit lah berkaitan dengan ternakan itik penelur ini kawan-kawan. Mungkin banyak di antara rekan kita yang teringin untuk menternak itik penelur ini untuk menceburkan dirilah dalam bidang ini. Masih lagi terbayang-bayang lah, masih lagi pikirannya melayang-layang, sebab untuk ternakan itik ini terlampau banyak yang perlu kita pikir nih kawan-kawan. Yang sebetulnya antara persoalan-persoalan yang perlu kita jawab dan perlu kita rungkai adalah berkaitan dengan masa depan ternakan ini kawan-kawan. Adakah pada masa akan datang selepas kita menceburkan diri dalam bidang ini, adakah dia memberi keuntungan kepada kita ataupun memberi kerugian? Dan juga mungkin yang tidak asing lagi, yang paling saya rasa menjadi kerisauan kepada para bakal penternak adalah berkaitan dengan pemberian makanan dia ini kawan-kawan. Sebab untuk pengetahuan, untuk memulakan ternakan itik penelur ini yang sebetulnya memang dia memerlukan kos yang tinggi juga nih kawan-kawan. Tapi itu kita tidak perlu risau untuk kawan-kawan, sebab selepas kita menternak itik penelur ini, secara otomatis kita akan dapat belajar cara-cara pengawalan dari segi makanan dia nih kawan-kawan. Terutamanya pemberian makanan tambahan supaya kos ada kurang sedikit. Dan juga kita akan belajar secara otomatis macam mana cara pengurusan dia ni kawan-kawan. Jadi sebelum kita menternak, kita tidak akan tahu semua itu kawan-kawan. Tetapi selepas kita menternak, otomatis kita akan mempelajarilah macam mana cara ataupun kaedah untuk mengurangkan kos dia ini. Nasihat saya secara pribadi kawan-kawan, sekiranya kita teringin untuk menternak ternakan itik penelur ini, apa yang paling penting kawan-kawan, kita jangan terlampau rakus lah. Apabila kita terlampau berminat, kita terus membuat ataupun menternak secara besar-besaran, saya rasa itu sangat merugikan kepada kita itu kawan-kawan. Lebih baik sekiranya kita mulakan dahulu projek ini ataupun ternakan ini secara kecil-kecilan terlebih dahulu, dalam lingkungan 50 ekor lah. Di situ kita akan belajar dulu terlebih dahulu cara pengurusan dia, terutamanya dari segi pengawalan makanan dan juga pemberian makanan tambahan lah. Sebab sekiranya kita menternak secara besar-besaran, secara terus, tanpa ada pengalaman yang berkaitan dengan pengurusan ini, saya takut apa yang kita usahakan tidak akan menjadi itu kawan-kawan. Lebih baik kita bermula daripada kecil. Daripada kecil kita akan jadikan dia lebih besar, berlandaskan kepada pengalaman yang sedia ada kepada kita lah, yang sudah kita belajar daripada yang kecil-kecilan tadi. Jadi itu saya punya nasihat lah secara pribadi kawan-kawan. Apa sahaja projek yang kita lakukan kawan-kawan, dia tidak akan terlepas daripada pelbagai jenis risiko lah. Termasuk juga ternakan itik penelur ini. Mengikut saya punya pengalaman sendiri kawan-kawan, untuk ternakan itik penelur ini ada dua risiko lah yang perlu ditanggung lah, yang saya rasa agak berat lah. Yang pertama adalah yang berkaitan dengan mengurangkan kematian dia pada peringkat awal lah. Untuk pengetahuan, pada umur 1 hari sehinggalah
umur dia 3 minggu ini kawan-kawan, disinilah dia punya risiko kematian yang paling tinggi lah. Sekiranya kita tidak menjaga secara ketat ataupun tidak sepenuh masa kita menjaga pada umur ini kawan-kawan, pasti banyak kita akan matilah. Jadi pada peringkat umur 1 hari hingga 3 minggu ini kita perlu bekerja keras lah untuk menjaga dia nih kawan-kawan. Sebab pada masa ini dia agak sensitif, sebab dia belum ada bulu nih kawan-kawan. Jadi sangat mudah untuk dia matilah. Dan risiko yang kedua adalah berkaitan dengan meminimumkan kerusakan telur lah kawan-kawan. Sebab sekiranya kita tidak menjaga kandang, telur yang dihasilkan kebanyakan dia pecah lah sekiranya kita tidak jagalah. Jadi di sini apa yang paling penting, kita mesti menjaga keadaan kandang, dia punya lapis tempat bertelur itu sentiasa dia oke lah. Kalau tidak kawan-kawan, kebanyakan telur yang dihasilkan dia akan pecah. Jadi ini mengakibatkan kerugian yang agak besar lah nanti. Bagi mereka yang teringin untuk menternak ternakan ini, teruskan kawan-kawan, sebab ternakan ini pasti akan menjanjikan keuntungan ataupun hasil yang lumayan. Oke, itu saja info dari Farm. Terima kasih karena sudi menonton, dan kita akan berjumpa lagi di video akan datang. Terima kasih guys. Terima kasih guys.